Full Jamaican movie, Mother Wap, starring Sister Petra, Ethic Boss. Music by Ethic Boss. Ah, yeah. Bwoy, a pain up. Lord God, mi sleep late dis morning. How mi oversleep so? Jesus Christ, and mi have a serious mission, yuh know, mi shoulda gone already. My God. Watch ya. Dis a bush ya nearly drop mi. Nuh worry unuh self. Mi deh go get one gardener fi clean up everything. 'Cause great father tell mi seh dem write di will already before dem dead. So mi have big plan fi di will, 'cause guess what, mi need one door ya, so mi cyaan deh sleep every day and di place open up so. No, sir, and it waan likkle flashing up and all a dat. Mi haffi go call di man weh do dem sin ting deh. Lord have mercy pon mi. But mi days of sufferation over. 'Cause mi know seh everything alright down a da yard deh. 'Cause di will and everything right. Oh God. Hey! Hey! And today mi deh go drink beef soup wid peas. Because mi know seh dem dead, yuh know, so alright. Mi shoulda even call di butcher. Mi shoulda call di butcher fi kill di cow, yuh know. 'Cause mi waan piece a beef fi eat. And a gwaan put whole heap inna di pot fi a long time mi after di likkle cow, yuh know. Thank yuh, Jesus, fi everything. Di place really look bad. Tan bad, but nuh worry unuh self, mi deh go get gardener fi do all a dem a clean up work ya. Lord have mercy. Yuh see di old wicked Jeremiah and him wife though. Dem wicked, yuh know. Look how long mi deh suffer. And mi love di man, yuh know. And di man tek himself gone a Mother Wap fi kill him woman, and a mi do be him next woman when mi kill di wife. I hope dem dead by di time mi ketch dem. Bwoy, Lord have mercy. Mi all haffi go mek di man mek one likkle step down deh so. And one likkle step down ya so. Mi have great plan fi di money, yuh know. Lord. Why? Mi days a suffering over dis morning. Thank yuh, Jesus, for answering my prayer. Oh, God good so. Hey! Oh, Jesus. The blood of Jesus Christ of Nazareth is against you. The blood of Jesus Christ of Nazareth is against you, devil. The blood of Jesus. No weapon formed against me and my husband will not prosper. Every tongue that rise up against us shall be condemned in the name of Jesus. God, reverse every curse in the name of Jesus Christ of Nazareth. The blood of Jesus. Lord have mercy. No, sir. No, sir. A nuh Jeremiah wicked wife dat mi hear over deh so deh pray. Jesus Christ. So wah great father nuh do no work? Jesus Christ. Hear di likkle wicked woman over deh. Deh gwaan like a seh she a Christian over deh, deh pray. Yuh know wah? If wah mi do nuh work, I deh go find one different obeah man fi har. Dat mean seh great father nuh powerful, yuh know. Him nuh powerful at all. But I gwaan try di next ting weh him tell mi. When I done spray everything over deh, everything must dead. Down to di very ticks pon di ground must dead. What a wicked woman. From last night, mi feel a negative energy towards mi client, Jeremiah. Mek mi look inna mi water and see wah deh tek place wid him. Oh, dis dry up woman. Look pon har too. Wah waan kill mi client wid great father. Unu nuh powerful enough fi kill my client. Den look pon di place weh she come outta too. Look how di place crawny and bush up. Instead a she go use har money fi buy food and nyam and beg somebody chop down di bush dem from round har house. Okay, yuh plan fi nyam him cow. Says who? Says who? Dat deh soup deh yuh nah go drink dis evening. Memba mi tell yuh. Yuh hear wah mi seh? Go tek yuh money and nyam it. Cause yuh deh go dry out to nothing. Great Father, I can see clearly that you want my client, but it will not happen. blood of Jesus! Jeremiah! The blood of, wake up, wake up, wake up! What happened now, my wife? Wake up! A battle is here, a battle is here. Wake up! It's time for prayer. Hurry! The blood of Jesus Christ of Nazareth is against you, dragon. There is trouble at our house. There is trouble. Oh, somebody wants to kill us. Ah, what is this? Didn't I tell Jeremiah to let his wife not pray in the house? Why Jeremiah so stubborn, man? Him nuh know seh wah him wife a do a contradict my spirit. Her power is counteracting what I am doing to help him. My God, where are my spirits? Great Father, you're fighting a losing battle when yuh touch my client. Dat deh money deh yuh nah go get, yuh and fi yuh client. I warn you to stay away from this one. You will not listen to me. Well, today I will show you who have the greatest power in this village. I always rule and reign. And I will show you today. You are coming with spirits. I am coming with fire and smoke. Wake up, Jeremiah. Mi up, mi wife. They put you to sleep. But the blood of Jesus, Father God, in the name of Jesus Christ of Nazareth, our soon coming King, Lord, I honor and I praise your name because of your goodness. Mighty God, I want you to come down right now, Lord God Almighty, and consume the enemy. Consume the enemy. The enemy will not succeed, mighty God, because the blood of Jesus Christ of Nazareth ransom us. Mighty God, let your blood prevail right now in the name of Jesus. Cover our home, Lord. Cover our home, Lord. Cover our animals, God. Watch the wicked woman. Goodly wicked. But she deh pray to God, she lie. Watch her. In the name of Jesus, reverse every curse. Mighty God, we give you praise and we give you thanks. Mighty God, let the fire of God consume the enemy. Kill the enemy, Consume the enemy. Kill them, mighty God. Let them not wake up again, Lord God Almighty, because they have done too much. Mighty God, they are already defeated. Mighty God, when you came on Calvary, mighty God, we thank you, Lord Jesus, for your blood. Thank you, Lord God, that you killed the enemy today. Mighty God, mighty God, we thank you, oh God, for what you are doing and what you're about to do. We give you praise, Lord God Almighty, in Jesus Christ of Nazareth name. Hallelujah. We seal this prayer with the blood of Jesus Christ of Nazareth. I say we seal this prayer with the blood of Jesus Christ of Nazareth. Amen and amen. Consume the enemy. Consume them. Kill them out, God. Kill them out, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for loosing the atmosphere. Thank you, Jesus, for setting us free. Sister Petra. Warrior fi Jesus, warrior. Mi a warrior fi Jesus, oh. Satan, mi a di word, di armor, di Bible, di sword, Holy Ghost inside, and mi feel well proud. Mi a warrior fi Jesus, oh. Warrior fi Jesus, warrior. Mi a warrior fi Jesus, oh. Satan, mi a di word, di armor, di Bible, di sword, Holy Ghost inside, and mi feel well proud. Mi a warrior fi Jesus, oh. Man a warrior fi Jesus, a Maury come up. When a breakthrough a come down, a hell flat out. Di devil work from night till sun come up. Fi stop yuh blessing from flow like pulse syrup. Yuh can't praise God wid yuh heart still corrupt. Why yuh come a fasting wid yuh cup turn up? Yuh nah live right, but yuh still hug up. I rebuke that demon, it shall burn up. Warrior fi Jesus, warrior. Mi a warrior fi Jesus, oh. Satan, mi a di word, di armor, di Bible, di sword, Holy Ghost inside, and mi fi Jesus, warrior. Mi a warrior fi Jesus, oh.